Ӕмбырды фӕстӕ Михаил Мишустин хицӕнӕй фембӕлд Сергей Меняйлоимӕ. Сӕ дзырды сӕр уыдысты Беслӕны райрӕзты, Чермены хъӕуы скъолайы арӕзтады, Цӕгат Ирыстоны патриотон хъомылад ӕмӕ терроризмы ныхмӕ профилактикӕйы центры фӕзынд. Стӕй Мамысоны курорты дарддӕры арӕзтад. Сергей Меняйло ма фӕндон бахаста, цӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕджы Мӕскуыйы республикӕмӕ сӕмбӕлой финансон ӕгъдауӕй чи ркӕсдзӕн экономикон бӕрӕггӕнӕнтӕм, уыдон. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар алы хъуыддагмӕ дӕр хъуыддагимӕ дӕр сразы, зӕрдӕ бавӕрдта баххуыс кӕнынӕй. Ӕппӕт хъуыддӕгтӕн хъӕуы бирӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ сыл республикӕ ӕнӕ федералон ӕххуысӕй нӕ аххӕсдзӕн. Ӕрмӕст Михаил Мишустин бахӕс кодта, цӕмӕй бюджеты фӕрӕзтӕ уӕгъдӕй мачи хардз кӕна. Сергей Меняйлойӕн бамбарын кодта, ӕппӕт куыстытӕм дӕр ӕмбӕлгӕ цӕст дарын. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уымӕн дӕр ис хорз мадзал. Михаил Владимирович подтвердил просьбу мою, что к нам будут приезжать работать руководители федеральных органов исполнительной власти. Это касается программы, вот, которую мы разрабатываем, модернизации и развития образования, программ модернизации и развития медицины, ну и ряд других вопросов, в том числе и по жилищно-коммунальному хозяйству. С министром энергетики мы обговорили вопрос консолидации сетевого хозяйства под региональной компанией сетевой. Значит, с министром ЖКХ обговорили ряд вопросов, и продолжение разговора уже будет более предметное в Москве. Это по, значит, жилищно-коммунальному, по инженерным сетям, по жилищно-коммунальному хозяйству, по переселению из аварийного жилья, ну и по наболевшим вопросам, которые сегодня есть, по комплексному развитию территории и так далее. Вот, в принципе, кратко, значит, итоги. Да, плюс еще мы с Грефом Германом Оскаровичем договорились, что начнем, не начнем, вернее, а спланируем вход Осетии как региона во все программы Сбербанка. А там программы и образовательные есть, и строительство есть, и так далее. К сожалению, мы в них пока на сегодняшний день не участвуем. Но договоренности такие есть. Мы отдельно, уже более предметно, с предложениями будем обсуждать это в Москве.